Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Sentru Estabelesimentu Prizaun Becora, hodi akompaña serimónia Natál Hamutuk ne'ebé organiza husi governu no mós Prizaun Becora. Ho objetivu atu selebra hamutuk Natál ho dadur sira ne'ebé daudaun ne'e kumpre hela prizaun iha Becora. Maluk sira, iha serimónia Natál Hamutuk ne'e husi parte governu entrega mós prendas ne'ebé prepara husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ministériu Justisa no mós husi Gabinete Prezidente Repúblika. Prenda sira-ne'e mai hanesan nesesidades báziku no sira seluk tan. Aleinde ida-ne'e, maluk sira, ami mós hakarak informa ba ita-boot sira katak iha selebrasaun Natál Hamutuk ne'e, husi dadur sira mós entrega prendas Natál nian ba membru governu ne'ebé durante ne'e sira prodús iha Prizaun Becora, hanesan pasta, tais, uma adat no sira seluk tan ba membru governu sira ne'ebé partisipa iha selebrasaun Natál Hamutuk iha Becora, Dili. Hanesan Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Justisa Sérgio Hornai Siatou, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ministra Edukasaun no seluk tan ne'ebé hala'o iha arredores Prizaun Becora, Dili. Prizaun Becora, ami orgullu no agradese tanba bele membru governu bele mai partisipa hamutuk ho komunidade sira ne'ebé ke daudaun iha ne'e. Hanesan ema bahasa dehan bingkisan atu fó ba prizioneiru sira ne'e la'ós foin, maibé kada tinan-tinan. La'ós tanba sampaña ne'e, la'ós tanba dose ne'e. Ne'e tanba domin, ho solidariedade ne'ebé maka ami mai atu hatudu ba ita-boot sira. Ne'ebé lori Prezidente nia naran, ho Primeiru-Ministru nia naran dala ida tan, ami hotu-hotu hato'o Feliz Natal ba ita-boot sira hotu, i prósperu ba Ano Novo 2026. Maromak sei haraik grasa nafatin ba ita hotu-hotu. I fó saúde di'ak ba ita-boot sira hotu. Ami hotu nia domin no hakuak boot ba imi hotu. Tuir dadus ne'ebé ami asesu katak totál dadus, ka dadur sira ne'ebé daudaun ne'e kumpre hela sira-nia sentensa iha Prizaun Becora hamutuk ema 419. Dadur sira ho idade ki'ik ka juvenil hamutuk na'in 30 ne'ebé daudaun ne'e kumpre hela pena iha Prizaun Becora.